Horas madihita saluhutna, penguan seksi parupuan ni Huriata, HKBP Bandung Timur, naing muleot tema persawarata di bagasan partikianon, sialani, tamulai ma kebaktiata, tapuji matuhata sian buku ede nomor sada, ayat sada dohot ayat 2. Martangiang mahita, mau leate di pasat hami tuho ali Tuhan, siala di leon ho dopi tuhami hahi pason, di leon ho tuhami lasni roha, boi hami tutu marsaur di bagasan partikianon, memuji-muji guarmu nabadiai, ali Tuhan homa nama masu-masu ulau nami, partangiangan namion sian nama muka, saha tu nama ngujuni enong ali Tuhan. Sehomali Tuhan namar sangat merhite pamujian nami, merhite kebaktian nami di bagasan partikianon. Hupasat haima Tuhan daging nang todi nami, holan tu tanganmu nabadiai. Mangasahon Kristus Yesus tangihon ma pangiduan namion. Amin. Tajahama epistel dihita di pertanyaan parupuan di bagasan tikion, imana tersurat di buku Pesalmen 34 ayat 12 saha tu ayat 10 lalu. Tajahama marsikat sorin.
Roma hamu ale aka-anaha manangihon hatakon. Asah wajar hon tuhamu partureni biar mina Jehoba. Isedo bawa nama kalomohon hamu duanon, maka holongi ari-ari marnida nadinggan. Sai jaga ma dilam maradopon hajahaton, jala bibirmu maradopon pakuling si pautoto. Sumurut mahosian hajahaton, jala ulahon nadinggan, lului hasonangan, jala pareak mai. Sai manatap do mata ni Jehoba tu akapartigor, jala pinggolna tu angguk-angguk nasida. Matua aloni aka sibahen najat do bohini Jehoba, asa disiapon sian tanoon barita nasidai. Mangangguhi do akapartigor, gabi ditangihon Jehoba do, jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Ido sahatna, mertua do aka na tumangihon hatan di debata, jala nopopsa. Amin. Mari demahita san buku ede nomor 186, ayat 1 dohot ayat 2. Martangiang mahita. Ale Tuhan pardenggan basa jala si hokopami, di botohodon waeng persauran nami, tarnumobi seksi parpuan, nanaeng majalo hatam nabadiyay. Mangido hami Tuhan asahoma namian, di tonga-tonga ni roha ng pikiran nami, di tonga-tonga ni partangiangan namion, siyan na mamuka saha tu na mangujungi. Pasu-pasu matuhan na posom, dinalaho pasahaton baritam nauli, asa marbisuk jala margogo ale Tuhan, asi maroham Tuhan jalo matangiang namion. Amin. Hatan di debata dihita di bagasan partangiangata tikion, tersurat mai di buku Pesalmen 37 ayat 3 saha tu ayat 7. Tajahama marsorin-sorin. Sai marhaposan tu Jehoba maho, jala ulahon nadinggan, ingaton mata noi jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jehoba, jadi lehonon nama Tuho na pinangidoni roham. Pasahat madalanmu tu Jehoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati gorammu, songon hati uron dohot hapituran mi sogot songon tikos niari. Pasobbuma Jehoba, jala ibana paimaima, say unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida bawa si ulahon gete-gete. Ima sahatna,
dihita salhuna aka inang na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Didok sahalak ina ma tudongan na sa punguan. Didok ibana tungmaul do watusi na masaon. Ay lam mamora do aka parjahat. Jala lam tumajuna do usahana. Dungi aka yanakon nape berhasil do. Hape nunga pola terbarita ibana. Jala nunga terbarita hajahaton na tutorop jolma. Ninna inatay rupani sian rasa kesal. Mardongan muruk ibana. Tarida doi sian ekspresina. Sian nada ni pakateon na. Muruk situ tu ibana. Jalan manol soli ibana. Rahi tape hiado tabege songon pandohan ni inatay. Manang hiado taida akadongan na say mangula hajahaton. Alay say hirana sonang parnguluan na. Dang adong idaw na hurang di ibana. Songon ido na masa di partikian ni Raja David akainang songon na disuraton itonga-tonga ni terpukta sadarion. Di buku pasal mentol 37 ima disuraton akapoda pangajarion dohot panugunugun sian Raja David ima asa totong nasida porsea tude bata ditikin nung lamatua Raja David di ida ibana lam mertaba-taba rupani bilangan ni parjahat jala lam torop di ida ibana songon nasonang jala songon natenang do rupani ngulu ni aka parjahati hape iya ngulu ni aka partigor saya adong do hamaolon diadopan nasida tung marasing situ tuma rupani hataridaan ni ngulu ni parjahat dohot ngulu ni partigor. Marnida nama saya dipaingot Raja David ma akan naporsiai. Didok asa unang mohop ati-ati nasida mida aka parjahati. Jala unang mangiburu mida aka siula hatak kangon manang hajuk kingon. Dipatudos Raja David do ngulu ni parjahati. Tudoson duhut-duhut namura malos. Molo didokon songon duhut-duhut nomor lapatan may murah mertuburi hatop mertuburi jala mangararat alay dang leleng mangului Peter malos do ala persatokina do ngulu ni aka perjahat songon duhut-duhutima ngulu ni aka perjahati ido umbahen di awal ni terpukon di ayat sadai di dok kondisi seunang mamohop ate-atem mida aka parjahati diuduti Raja David ma di podanai anggiat seunang ngulu ni parjahati nagabe di paida-ida akan naperseai asa anggiat unang gabi ngulu ni parjahati na di paida-ida akahalak partigori alani ahamana patut ulaon ni akan naporsea akainang marhite terpuk jamiton na parjolo dirok matuhita ikon marhaposan mahita tu Jehovah jala mangulahon ulaon nadinggan ikon marhaposan mahita tu Jehovah jala totong mangulahon nadinggan marhaposan tu Jehovah marlapatan mai Porsea jala pasahat ngulutta manang ahape namasa dihita bahit asit manang tabu tapasahat ma ngulutay kainang tude bata halak na marhaposan tu Jehovah daudo isian ganggu ni roha rasa khawatir daudo isian arsak ni roha dau pangalaho ni akan na marsak sian ibana terlumobi may dau may sian pangalaho na mangiburu tudungan na jolma apalagi mangiburu tu aka parjahat halak na marhaposan tu Jehovah dang say marnida na hurang di dongan na manang holan mangapian halubian ni dongan na
Alai halak na marhaposan tu Jehovah. Sa ito tong doi marlas ni roha. Sa ito tong doi las rohana. Daw arsaksian ibana. Daw padilian ng ungut-ungut. Daw ng hosom. Teal dohot late sian muluna. Akahalak na marhaposan tu Jehovah. Tari doi aka inang sian parnguluata si ganuk ari. Ima marhite aka ulauta na denggan. Tarado tido haburjoni. Tarado tido aka na denggani. Tarida may aka inang sian parnguluata. Napaduahon didok kontrupukon tu hita. Asa totong hita makkalumohon Jehovah. Lapatan na ima mulhalak na makkalumohon Jehovah. Ima lomo rohana di bata. Jala di pasiding do na solomo ni rohani di bata. Aka na makkalumohon di bata. Namar lapatan say patik ni di bata do. Nagabi lomo ni rohana. Molo didokon pasal mensada ayat 2. Didokon di sisay patik ni di bata do dipikiri rohana arian dohot borgin. Halak na makalamohon Jehovah, ima na makahulongi Tuhan di batas, siyan nasa ate-atena, siyan nasa hosa, siyan nasa rohana, bahkan makahulongi doson dirina. Jala didokon terpuk taon, mulutahulongi di bata, lihonon nama akan napinangidoni rohatta. Namangihut aka inang napatuluhon, didokon terpukon ima ikon pasahatot tama pardalanan ni ngolutta holan tu Jehovah. Akan pasahat dalanna jala makaposi di bata dang namarlapatan ni aka inang gabidang adong persoalan di goluna. Molo nung tapasahat ngolutta tu di bata dang namarlapatan idang adong be persoalan manang hamaulon di ngolutta. Alai molotung peta adopi akka hamaulon. Alai say di batama nagabe hapurusatta. Alai porsia do hita di bata tuk paluahon hita di akka hamaulottai. Dungi molo nung tapasahat ngolutta tu di bata dang namarlapatan dang pola be hita mulaulaun dang rikot be mulaulaun. Alai di bagasan terpukon di dokon tu hita kotong-tong do hita mangulahon na humbar tulo menerohani di bata. Ay dang tarpatu pahita dang marlapatan aka ulotai ngolutai molo dang tu di bata tapasa hati. Na di pasu-pasu di bata do ulotai ngolutai boy hita menikmati. Alani di aka ulot tapi aka inang kon semangat do hita, kon mergugu do hita, lahu mangulahoni pos marohatta di aka ulot tai say napatulusoni di batado i jala say napasu-pasuni di batado aka ulot tai. Molo tapayut-ihut pardalanan ni ngulu ni Raja David tung masay gudang do persiajaran na buhi tirotta siyan ngulunay. Mulai siyan perjalanan ni nguluna di tonga-tonga ni keluargana. Sahat tu nang terpilit iba naggabi raja di tonga-tonga ni Israel. Takas do tidak kainang tung di hati dakon ibana do. Pandongan yon ni Jehovah di bagasan nguluna. Gudang do akan masa diadopi ibana. Gudang akalas ni roha banyak sukacita yang dia dapatkan. Tetapi banyak juga tantangan dan penderitaan yang Daud alami. Gudang na mengancam bahkan nanang mangago ngoluna. Alai taida sian ngoluni si Daud. Totong do ibana pasahatan ngoluna holan tu Jehovah. Dang marpangosadian ibana tu dirina. Dang guguna di pangasahon ibana. Dang pikiran na di patujolo ibana. Alai taida sian si Daud totong ibana mabahin Jehovah gabe pelindung menjadi benteng kehidupan, menjadi tempat untuk dia berlindung. Alani nagabe perenungan di hita kainang
Bohado hita tutu. Nunga tapasahat ngulutda tu debata songon Raja Dapiti. Nunga tahaposi debata na mga turhon ngulut taon. Gabi perenungan ma dihita sa luhut nai. Naparpudi di pasa trupukon matu hita. Napaupaton ima naeng matotong hita sa tia paimahon ibana. Naeng matotong hita sa tia di napaimay mahon harorona napadua halihoni. Tetu di napaimay mahon ibana di portibion hita di namadalani ari-ari ni ngulut ta akainang. Tetu godang jalaragam do akan amasa natabolus. Jalaragam akan amasa nataida. Ragam do akapasu-pasu natajalos yang tuhatai. Jalaragam nang persoalan hidup naikon si adopata. Jalana pasti saina jupang hita do akaparjahat. Siula gete-gete nama bahin jut rohatta. Songon nadihatahon diturpukon. Alani naeng manian say marhaposan tu Jehovah hita. Asa unang gabi mago hapor siyota. Sotong akang ngulo ni parjahati na gabi patokatta. Sotong gabi ngulo ni parjahati na tapaydaida. Alay naeng manat hita di hapor siyotai. Di namay-may matuhatay hita. Didokon di ayat sadai sotong mohop ati-atem mida akka parjahati. Naeng tugas ta dohot tanggung jawab ta sebagai halak na porsia ima mangulahon akan nadinggan sian nasaroha dohot gugutta. Unang mahita berpatokan tungulo ni akka parjahati nang pehirana maju idaon nasida nang pehirana tabu idaon parnguluan nasida alai taingot ma songon duhu tido nasida parsatokina do nguluni akka parjahati jala diari na parpudi jala on nasida do upa na patut tu nasida ima diari paruhumani alani hita saluhu na akan naporsia tugas doho tanggung jawab ta totong mahita mangulahon na dinggani taulahon may siyan nasa gugutta kainang siyan nasa rohatta siyan saluhut kemampuatta pos marohatta di pargugitu hatay dohita mangulahon ulaw nay. Amin martangiang mahita. Huha muliatehon rohan nami do tuadopan mo Tuhan na di bonogijang. Di siala holong ni roham umbahen boi hami patuluson jala pasahaton edi pujian nami nang manangihon hatami. Tunghoma na patukon gogo nami laho mangulahon hatami. Tiroi hami Tuhan di bagasan ngulu nami. Terlumobi tuturi hami nang hapersyon nami. Asa unang gabi mate jala unang madeli hami molotong pegudang parukilon nami di portibion. Ali Tuhan tunghoma na margogoyhon sa luhut aka partigor di tonga-tonga ni portibion. Tung pegudang aka hamaolon. Tung pegudang aka kendala nang tantangan hidup na niadopan ni aka naposomi. Simaroham Tuhan homa na patukon. Jala homa na margogoyhon sa luhut aka partigor aka naposom aka naporsea. Nang songoni ali Tuhan pasu-pasu masa luhut hami. Rumobi aka seksi parpuan di bagasan partikianon. Molotung peali Tuhan hudohoti hami pertanyaan nami di bagas nami be. Napos dorohan nami Tuhan. Dang marpakurangi pamujun nami tuadupanmu nabadiyay. Pasu-pasu mahami Tuhan terlumobi aka seksi parpuan di tonga-tonga ni huriami. Pasu-pasu di aka ulaun, di aka perdalanan nang di aka rumah tangga. Homa ali Tuhan na mangaramoti hami saluhuna. Terlumobi Tuhan boy hami tutu aka gabi parupuan na mangulahon hatami. Boy hami tutu gabi perpanjangan tanganmu di tonga-tonga ni portibion. Boy hami siula akan nadinggan di tonga-tonga ni nahumaliang hami. Pasu-pasu ma Tuhan akayanakon nami
aka keluarga nami Tuhan Tuho mau pasat kami seluhut nai. Asi maroham Tuhan tangihon ma pangiduan namion. Ali Tuhan hurajumi hami perdosa na gudang dohami. Mangido hami Tuhan jumolo masih say dosa nami na gudangi. Asa tama hami madapot pasu-pasu na siyan hoy. Mga sahon Kristus Jesus tangihon ma tangiang namion. Amin. Marede mahita sian buku ede 280 sada ayat sada dohot ayat pitu. Tutuk ma partangyang ngata rak mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alea manami na di banua gijang, sai penerbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut momon roham di banu tongon songon di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangaluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami tegiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Saya didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaurani tondi perbadia mahita, ola nyon rodi saleleng-lelengna. Amin. Horas madihita saluhutna.